Permatasari dari Prodi Agribisnis kelas 2A. Di sini saya akan menyelesaikan tugas dari dosen Bapak Abdul Holik, yaitu manajemen alat dan mesin. Soalnya adalah, pada dasarnya alat dan mesin adalah untuk mempermudah pekerjaan manusia. Dengan perkembangnya teknologi dan revolusi industri 4.0, menjadikan manusia kurang memiliki peran karena semua telah dijalankan secara otonomus. Hal ini tentu mengakibatkan pengangguran tenaga kerja, sementara manusia sendiri membutuhkan pekerjaan untuk keberlangsungan hidupnya. Dan bagaimana pendapat Anda? Yaitu saya sangat setuju adanya perkembangan teknologi dan revolusi industri 4.0. Alat dan mesin yang ada di bidang pertanian ini karena dapat membantu atau mempercepat proses pengerjaan, khususnya di bidang pertanian. Namun, dengan perkembangannya teknologi, tentulah banyak menggeser SDM atau tenaga kerja manusia. Banyaknya tenaga kerja yang biasanya di pekerjaan di bidang pertanian ini tidak lagi dibutuhkan. Nah, dari situ bahwa kita juga harus menyikapinya dengan bijak. Sebagai calon petani milenial, kita harus dapat membantu para petani untuk mengerti tentang adanya perkembangan teknologi dan revolusi industri. Agar petani juga bisa menjalankan mesin-mesin, yaitu mesin combine, dores, pengering padi. Jadinya petani juga memiliki peran. Dengan hal inilah langkah awal yang harus kita tetapkan agar para petani tidak tergeser. Lalu alat-alat dan mesin juga dapat berkembang. Terima kasih. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.